Komið í sæl og velkomin í þáttinn Súrefni, þáttum umhverfismál. Við ætlum að vera í grasagarðinum í Laugardalnum í þetta sinn. Við ætlum að læra jarðvegsgerð eða moltugerð, þar sem maður tekur afgangana frá eldhúsinu, frá heimilinu og býr til verðmæti úr þeim. Og það að gera þetta fleiri en einn hátt, til dæmis með mjög vinnusömum ormum. Já, þetta nefnilega svoleiðis. Mjög lífrænt allt saman, en þetta getur maður gert inn í eldhúsinu hjá sér og það þarf ekki mjög mikið pláss. En Reykjavíkurborg setti aðgerðaráætlun fram árið 2016 meðhöndlun lífræns úrgangs. En við ætlum að kíkja hérna inn í skrifstofu hjá grasagarðinum og læra þetta allt saman. Hjörtur Þorbergsson, forstöðumaður grasagarðsins, tók á móti okkur á skrifstofu garðsins þar sem starfsfólkið stundar heima jarðvegsgerð á kaffistofunni. Reykjavíkurborg hvetur íbúa til þess að búa til verðmæti úr úrgangi heimilsins með jarðvegsgerð. Allavega þangað til að lífrænn úrgangur verður tekin inn í nýja jarðgerðarstöð Sorpu á næsta ári. Hjörtur lýsir því hvað fæst með því að jarðgera afgangana. Það eru nú kannski tvær ástæður fyrir því. Í fyrsta lagi að minnka það sorp sem flutt frá manni og hérna og sett til urðunar. Og svo líka það að þetta verðmæti þegar maður jarðgerir sorpið heima hjá sér að þá fær maður mjög mikil verðmæti út úr því sem þá moldan eða moldin sem maður fær úr því. Mold og áburður, já, hreinlega og þetta alveg gríð, þegar maður hefur jarðgert svona heimilisúrgang þá maður með gríðarlega svona verðmætt efni í höndunum. Sem springur næringarefni, já, og er rosalega gott fyrir gróðurinn og í raun og veru jarðvegin og lífið í jarðveginum í heild. Já, og þetta getur maður alltaf notað, sko, ef maður með náttúrulega eitthvað út í garði eða eitthvað út á svölum, að þú veist, gróðusetja, pottablómin. Já. Og svo líka bara til að rækta eitthvað það ekki bara sandfókin. Jú, ég myndi nú kannski, það er alveg hægt. Í miklu magni, en ég myndi nú segja að þetta aðeins og verðmætt fyrir að fara með það út á einhver örfóka sand, en ég myndi nú frekar nota þetta í hérna grænmetisgarðin minn eða á rósirnar eða sem yfirlag á sumarblóma krukkurnar eða eitthvað slíkt. Já, eða kannski bara, þú veist, einhver flöt sem er með fyrir utan blokkina sem er grasflöt. Algjörlega. En hvað setið þið í þetta? Ég sé að það er hérna tissjú og já, sko, hér í grasagarðinum þá erum við sem stendur að jarðgera með þremur mismunandi aðferðum. Að öllu jöfnu þá jarðgerum við einvörðungum með safnhaugagerð. En af því að við og ég hef mikinn áhuga á því að svona jarðgera í minni skala. Já. Þannig að ég hef búið í lítildi íbúð bara hinga til og hérna og mjög langan til þess að jarðgera og ég hef sem sagt fundið tvær leiðir til þess að jarðgera bara svona í eldhúsinu hjá mér. Inni bara nettu eldhúsinu? Já, bara eins og hér. Já, einmitt. Ég hef ekki getað haft safnug, vegna sem ég hef ekki hvorki haft svalir né garð. En ég hef getað notað bokasia aðferðina og ég eins líka hef getað notað svona jarðgerð með ánamöðkum. Já, förum í þessa bokasi. Er það hérna eða ekki? Það er hérna, jú. Sýnd okkur hennar? Já, þetta svona er bokasi-kassi. Bokasi aðferðin í raun og veru er ekki jarðgerð sem slík. Þú ert í raun og veru með þessar aðferð ertu að síra úrganginn. Þannig að hann brotni mun hraðar niður þegar þú fer með hann út í mold. Já, ok. Eða safnug. Já. Þannig að þetta er aðeins fyrsta stig jarðgerðarnar. Þú getur ekki tekið afurð þessa kassa og notað hann sem einhvers konar áburð eða mold. Þannig að hér seturðu bara onni þetta sem að má setja. Já, í bokasikassin. Bokasikassin er ótrúlega góður með það. Hann hefur það umfram safnhug og ánumaðka að það má eiginlega setja allt lífrænt í hann. Já. Maður þarf að forðast mikið vökva og mikla fitu og stór bein. En það má fara fiskgróð, það má fara lítil bein, það má fara kjöt, alls konar eldamatur, kokteilsósa, þetta ég um daginn, skilur við, það er bara jógúrt. Það má í raun og voru bara setja hvað sem er svo fremi sem það er ekki svona stórinn hyllingar.
Þannig að þú setur ofan í hérna, má ég sjá ofan í, kíkjum aðeins ofan í þetta. Þetta er sem sagt, maður hérna, þetta er úrgangur hérna og hérna. Og þú, það er engin lykt úr þessu, ekki nokkur. Þú finnur örlítið svona, þetta svona eins og smá gerja fiskisósa eða, Nei, þetta eiginlega bara svona eins og svona malt. Brauð, nei, ég veit það ekki. Þetta er bara góð lykt. Það er alls ekki vond lykt að þessu. Galdurinn við þessa Bokassi aðferð er að hún þarf að gerast í loftfyrtum skilurum, þannig að maður má náttúrulega ekki opna mikið. Það þarf náttúrulega opna einu svona dag til þess að setja í hann. Maður setur það sem sagt, úrganginn í lögum og svo maður með sérstaka svona eitthvað sem heitir hérna Bokassi brán eða svona þetta svona klíði sem smitað bakteríum þetta það sem kemur gerjunin af stað og tryggir það að gerjunin fari rétt átt þannig að þú vilt alls ekki að gerjunin fari í ranga átt þú vilt til dæmis ekki að hún fari í það að vera gerist við súrefni þannig að þá bara byrjar alltaf að lykta hryllilega Já, þetta til að koma fyrir þetta, það. Já, og það verður að vera við loftfyllt skilyrði. Þannig að maður setur lag af úrgangi, svo þjappar maður því og setur þetta lag og svo setur maður annað úrgangslag og þjappar. Þannig að maður reynir að þjappa sem mest. Já. Þessari þjöppu hérna. En já, þannig að þú setur alltaf lag á milli af þessu, lokar svo hérna eitthvað að opna svo, og loka. Svo eftir nokkra daga þegar þetta svona byrjað aðeins að fermenterast eða hvað sem maður segir, gerjast, já, að þá kemur vökvi að þessu og það heldur ekki gott að, þó að þetta sé við loftfyrt skilir, þá heldur ekki gott að þetta sé á kafi í vatni. Nei, nei. Þannig að maður tekur hérna, ég veit ekki hvort það komi nokkuð, En það kemur vatn, kemur vökvi. Og maður þarf að tæma þessu kannski með nokkur daga fresti. Og hérna eru smá köglar. Já, þetta er bara gersveppur sem hefur, og það heldur engin lykt að þessu. En þetta er... Þetta er svo viski. Já, ég veit ekki alveg. Þetta er svona sjóði áfengt. Já, þetta má bara fara Þetta hendur við bara. Það er til fólk sem segir að þetta sé góður áburður. Já, trúið því. Já, en þetta er aldrei mikið sterkt og maður veit aldrei hvað er í þessu. Þannig að ég hef bara, við höfum verið að henda þessu. En þetta er Bokassi aðferðin, en segðu mig sko aðeins meira hvað má setja í þetta. Sko, til dæmis þessir pókar sem eru að brotna svona niður. Þessi gulu bónuspókarnir sem er komið núna. Sko, má setja? Alveg örglega í Bokassi, alveg pottið þegar við setja þetta. Skulum bara setja þetta. Setjum hérna, gulu er samgrætt, já, akkurat. Og klippum hann niður bara aðeins og hérna. Og þarna nótt, 8. febrúar, þá ætlum við að opna Bokassi kassana og sjá hvað hefur hérna. Hvað gerst í þeim? Já, þið er bara. Þarna nóttinu núna. Hérna, 8. febrúar, og við ætlum að vera hérna í grasagarðinum. Og sína fólki þetta. Og sína fólki. Já. Og við ætlum að setja hérna þetta í. Hvað er aftur hérna? Þetta er alls konar, þetta er mikið kaffi, það fer mikið kaffi í lýran og gangin hérna í grasagarðinum. Það er ekki þannig heima hjá mér. Heima hjá mér er meira svona afskræðingur og eitthvað slíkt. En það má setja brauði í þetta. Þetta er vinnustaður margra. Ég vil þetta fer nú brauðið í fuglana hjá okkur. En það má setja appelsinu í því sem er nú þekkt fyrir það að hérna brotna ekki niður í safnhaugnum. Þannig að appelsinu í því má fara í þetta og lítil bein og sítróna, hérna kokteilsósan einmitt. Já, þannig kokteilsósa hérna. Bokassi kassinn, hann tekur þetta. Hann tekur bónuspokan. Já, prófum það. Og þessa maíspoka þá. Já, þetta er maíspoka, þetta er einhvers konar. Sem brotna, á að brotna niður. Já, ég gerum það ekki. Ég einu sinni reyndi að gefa ánamöðkunum mínum bónuspoka. Ég ætla ekki að gera það aftur. Þeir voru ekkert mjög annað. Hvernig tjáðir óanægðu sína? Ég skal fara yfir, ég skal segja það setna. Þú heyrir kannski í þeim, þeir eru ekkert hrifnir að því. Og svo setjum maður, maður kannski með ykkur á skóplíu, en ég ætla nú bara að slumpa þetta. Setjum maður svona þunnt lag. Bokassi, já. Spennandi. Og hvað þarf þetta að vera lengi? Heyrðu, sko. Mér sagt að fjögurra mínu fjölskylda er svona kannski mánuð að fylla svona kassa. Já, gott og vel. Já. Heilan mánuð. Já, mér sagt það, svona kannski tæpan. Já, það fer alltaf eftir í hvernig fer, svo fjölskylda bara og allt það, hversu oft og allt það. Og svo þarf þetta að gerjast eða fermenterast í mánuð eftir það. Eftir að það búa fyllan, þá þarf hann að gerjast og þroskast. Og svo þegar það búið, þá getum maður tekið afurð kassans sem ekki molta. Það í raun og voru bara sýrður úrgangur. Hvað gera maður við það þá? Þú setur það þá annarkvort í safnhaugin þinn.
eða þú bara grefur hann niður í grófa nei mjóa rás bara einhvers staðar út í beð. Yeah. Bara þundlaga yfir, kannski ekki þund en þú grefur hann niður yeah. og það sagt að það taki svona 4 til 6 vikur fyrir sýrða úrganginn að verða mold. Já. Ánamaðkar og allt úr jarðveginum og bakteríur þeim þykir þetta ægilega gott og Þannig gagnsemin að fara með þetta út. Já. Og setja þetta í mold. Já. Og þá brotnar ja þá bara brotnar það bara sjálfu sér. Þú þarft ekki að gera neitt annað en að grafa það niður. Já. Alltaf ekki láta það standa kannski opið þannig að það gæti verið að fuglum eða öðrum dýrum þykir þetta eitthvað hnossgæti. En og það eitthvað hættulegt þá Nei, það í raun og ekkert hættulegt en maður vill það kannski bara síður. Allir að veita niður og þetta mjög fínt í safnkassan. Og fyrir fólk sem að safna sko lífrænu sorpi í sko skápinn hjá sér þá þetta hérna mjög sniðugt. Þannig að þetta lyktar ekki neitt. Þetta lyktar ekki neitt. Lyktar ekki, lokað og eins líka, þetta tekur allt. Þetta tekur litlu beinin, fiskrófið, allt þetta sem má ekki sitja í safnkassan. Já. Kíkjum á hina leiðina. Já, en áður við kíkjum á það, þá þó að þetta sé voða fínt produkt og þá hægt að gera svona heima hjá sér. Já. Já, við erum með hérna skýrdósir og bara með tvöfalt og hérna er bara gött að neðan til þess að vökun geti fari niður, setjum honum í aðra dós Já. Svo kaupum við rauðvínsbelgju og nota tapan úr henni og bara og búa til sín eigin búa til sín eigin og þetta loftvirt og maður þarf bara að passa að þjappa en maður þarf náttúrulega alltaf þennan massa kvíðir. Já, maður þarf að smita með réttum bakteríum sem maður fari bara einhver staðar já, maður getur keypt þetta til dæmis já, takk, hreinlætisvörum, takk svo Facebook-hópur þetta og svo hefur þetta verið til í garðinum það til Facebook-hópur þetta, já hvað heitir sá hópur? Áhuga af fólk um moldugjörn já, eitthvað svo þess, já gott og vel, Biogen Organco þetta kemur utan frá einhver staðar. Já, það verður vonandi hægt að nálgast þetta víðar svona eftir því sem þetta verður algengara. Já. En svona póki dugar okkur mjög vel. Við keftum svona póka fyrir kannski mánuði síðan og við erum það eru tvö heimili bæði grasakarurinn og annað heimili sem hefur verið að nota þetta. Já, þetta 1 kg. Já. Heimsækjum ormana. Já, endilega. Þeir eru dálítið magnaðir. Já, bíddu nú við. Hér hin aðferðin og það eru ormarnir. Það eru ormarnir. Þessi kassi nú tiltölulega stærri. Já. Þetta nú kannski, ég myndi ekki hafa hann mikið minni, ormakassan. Nei. Hann útbúinn þannig að það göt á botninum, mm-hmm. nokkuð mörg og ég hef hann hérna á plötu vegna að það getur komið vökvi úr honum. Já. Og svo eru göt hérna efst og svo eru göt hérna á toppinum. Til að anda. Ormarnir þurfa súrefni og þurfa mikið súrefni. Já. Og til að mynda, ég held að ég bæti við nokkrum götum hérna á þennan kassa öllu síðan mér. En hérna, þetta hægt að hafa bara inn í eldhúsi. Já. Og þetta höfum við hér. Heima hjá mér þá var ég með þetta bara inn í geymslu. Já, vaskahúsi eða eitthvað svoleiðis. Vaskahúsi, nákvæmlega. Ormarnir, þessir ormar, þetta eru svo kallaðir haugánar. Já. Þeir eru til íslenskri náttúru en eru ekki algengi. Þeir eru innvörðungu á jarðhitasvæðum og þeir þola ekki kulda. Þannig að þeirra kjörhitastig fyrir ofan 16 gráður og upp í 25. Þannig að þeir eru svona hvernig við hveragerði og flúðir og í svona haugum sem eru að brotna niður og það einhver hiti í. Hann þetta ekki ánamaðkar. Þetta er ánamaðkar. En þetta ekki þeir sem, þeir eru dálítið líkir sko tað ánunum. Ánamaðkarnir sem eru oft í svona skítahaugum, sem eru oft í efsta læginu. Hrossataði. Eru margir saman. Kíkjum hérna onni. Sko það þessi aðferð hérna sem ég mest að nota heima hjá mér. Vegna þess að sko sorpið eða úrgangurinn, lífrænu úrgangurinn hjá mér, hann sem sagt... Það var mér brá. Já, ég skal bara hérna, og lífrænu úrgangurinn, hann sem sagt, þú vænti kannski að koma og sjá hérna meðan þeir eru, þess að þeir eru mjög ljósfælnir. Já, ég skil. Já, en þeir eru nú faraðar hérna og hann í hólu, sko, þannig við þurfum að ná þeim. Hér er einn, hér er hann. Það hægt að grafa örlítið niður hérna. Já, þannig eru þeir sko, já, akkurat. Og þetta það er ekki lykt að þessu. Já, ég trúi þeir alveg. En þetta, veistu, sko, þetta er það sem mér finnst mest skemmtilegast aðferðin. Þetta, þú setur rifin dagblöð hérna fyrir ofan. Sko, kassin náttúrulega, gerð kassan skiptir máli. Já. Og svo þarf maður að hafa úrganginn, sem sagt, lífræna úrganginn, fyrir neðan lag af svona dagblöðum, stoðefninu. Já. Þannig að þetta er ekki eins og safnhuguna það sem maður hrærir í öllu og fær upp hita. Ormarnir vilja alls ekki þann hita. Nei. Þeir vilja náttúrulega bara hafa þessa 16 til 25 gráður, en þeir vilja ekki að þetta byrja jarðgerast eins og í safnhug.
Þeir þurfa bara að fá að borða sinn mat í friði. Já. Þeir borða sem sagt lífræna úrganginn og úrgangur þeirra gríðarlega verðmætt mold. Já. Þetta það sem að tekur ekki alveg allt, þetta aðra annars konar úrgangur Nei, sem fyrir þetta, eða sérst ekki alveg allt eins og í hinu. Nei, þú veist, þegar maður gerir þetta þá maður fyrst og fremst að hugsa ormana. Maður hættir að hugsa úrganginn, þannig að maður allt í farin að standa sig að því að kaupa eina melónu af því að ormanum finnst melónu svo góð. En hvað það sem já, að þetta snýst örlítið við, en vitaskuld náttúrulega markmiðið að minnka urðun og hérna og þessi lokaafurð, en maður getur líka haft gríðarlega gaman á orminu. Hvað mikið á orminu í þessum kassa, veistu það? Ég var með kassa heima sem ég tændi í Hauradag og ég taldi tæplega 1000 fullorna orma. Ertu að meina? Og svo voru fullt af litlum sem ég nefndi ekki að telja. Já. Og þeir eru allir bara hérna já, í saman? Eru, já, við getum grafið í þessu aðeins setna, en þeir vilja ekkit að með þessi mikið að grafið inn. Nei, en þegar þetta allt saman tilbúið, þá þarf þetta að pikka það út? Já. Pilla það út úr? Já, eða, af því að þeir eru svo ljósfælnir, já. Að þá býðum maður alltaf bara, hættum maður að gefa honum kassanum, og maður kannski býður þau svona 4 vikur, 6 vikur, gefum kannski eitthvað smávegis, bara til þess að þetta eigi ekki grein, mm-hmm. Og svo setjum maður sterkt ljós fyrir ofan þá og þeir flýja alltaf ljósið, þannig að þú getur alltaf tekið ofan það. Já, já. Og það var já. Það sem ég gerði um daginn já. Og fékk þetta sem á bakvið. Við skulum skoða nefnilega afraksturinn og þetta já. Er nefnilega, það er hérna, í þessum hérna, þessum kassa hér. Þetta er heima frá mér, þetta er úr kassanum mínum heima. Og þetta er, stút fullt af næringu. Já. Og þetta er bara... Skíturinn frá ormana? Já, þetta er skíturinn frá mörkunum. Og hann búinn að mylja þetta allt niður, eða þeir? Reyndar náttúrulega auðvitað, þú veist, það ýmislegt sem brotna minna niður. Já. Og hérna avokat og hérna svona skurn. Já. En það allt í lagi, maður getur annarkvort sigta það frá eða tínt, Já. Það náttúrulega sumt sem ormanir svona... Ná ekki alveg. Ná ekki alveg, en þetta fínt í grænmetisbeð. Ég myndi hiklaust nota þetta svona í grænmetisbeð og blómabeð. Já, ég meina þetta bara rök og svona, svolítið blaut. Engin lykt af þessu. Og það engin lykt af ormum. Nei, það engin lykt af ormum. Ef það mjög lykt af ormum, þá þarf maður eitthvað að skoða hvað maður að gera. Það gríðarlega gott að eiga nóg af kalkefni. Já. Eins og eggjaskurn eða skeljasandi já. Til þess að setja í, já. Til þess að svona aðeins að bæta lífskilyrði ormana. Eggjaskurn, það alltaf nóg henni. Eggjaskurn, já, það nóg henni. Fólk bara nóg já. Og það, þú þarft ekkert að miljana niður, hérna hef ég bara, þú veist, kramið hann í höndunum. Já. En það líka hægt að miljana niður eins og þú sér það er, já. Og þetta er sirka, við erum 2 í heimili og þetta er kannski svona 6 mánuður af lífrænu. Lífrænu. Þetta verður kannski ekki bara lífstíll, er þetta ekki bara eins og hobby? Jú. Tómstundagaman? Já, ormarnir finnst mér það gríðlega skemmtileg. Bokasið svona, það mjög praktískt og rosalega hendugt. Já. En það tekur við öllu. Ormarnir taka ekki við öllu, þeir taka ekki við beinum, það má ekki setja kjöt og fisk, ekki mikið að sýturinn á ávöxtum. Allt svona sem er gott gegn kveði, eins og engifer og sýturinn ávöxtir. Og það allt sem er svona bakteríudrepandi, það setur maður ekki í kassan. Ekki til ormana. Nei, ekki hvítlauk, ekki lauk. Þetta er svo, já. Ormanir þeir eru enn og eru þrýfast í miklu samlífi við bakteríurnar í kassanum. Ég skil. Og, já, þeir þurfa það, þessa flóru, bakteríuflóru. Þeir þurfa þessa flóru, þannig að, þú veist, maður vill alls ekki drepa bakteríurnar. Þannig að þeir borða hluta til bakteríurnar sem eru á úrgangunum. Maður fer að hugsa eins og gæludýrin sín. Já, það er í raun og verið það sem það gerist. Bara, það gerist, já. Maður hættir að hugsa um þetta. Hvað eru margir að gera þetta heima hjá sér? Er eitthvað vitað það? Ég veit ekki. Ég fekk ormana mína frá vinkunum minni sem er búin að vera með hérna ormana sinni í eldhúsinu hjá sér í mörg ár. Já. Og hérna, og fyrst þá leist mér ekkert á þetta. En svo einhvern veginn, já, byrjaði ég að gera þetta og það kemur mér gríðalega óvart hversu vel hefur gengið. Og hversu við fá vandamál ég hefur ekki stá. Hjörtur Þorbergsson þarna forstöðumaður grasagarðsins en á eftir ætlum við að tala við ungan garðyrkjufræðing. Hann Svavar Skúla, hann ætlar að sýna okkur safnhauginn sem náttúrulega utan dyra. En við gerum stutt hlé áður en við höldum áfram. Farið ekki langt. Vegamál tekur að sér allar götumerkingar og sérhannar merkingar fyrir sveitafélög, fyrirtæki og húsfélög. Vegamál vísar veginn. Findu þína drauma eign á Spáni.
spánareignir.is fylgir þér alla leið. Fyrstu nýju íbúðirnar á Hlíðarenda 1. Opið hús sunnudag klukkan 13.30 til 15. Hlíðin.is. Frá stofnun stundarinnar hefur engin engarekin miðill fengið fleiri tilnefningar til blaðamanna veluna. Styðjum sjálfstæða rannsókna blaðamennsku. Sirius súkkulaði. Gleðigjafi þjóðarinnar í 85 ár. Í fjarnámi á Bifröst ræður þú ferðinni. Þú þarft ekki að mæta í tíma sem hendar skólanum. Skólinn kemur til þín og mætir þínum þörfum. Háskólinn á Bifröst. Í fararbroddi í fjarnámi. Okkar rekstur gengur út á að bjóða viðskiptavininum nákvæmlega það sem hann þarf. Með reglulegum greiðslum Valitor geta viðskiptavinir okkar skrásið í áskrift og einfalda lífið. Þeir geta nota bæði debit og kreditkort á öruggan hátt með greiðslukerfi Valitor. Valitor. Þín velgengni í viðskiptum. Komiði sæl aftur. Við ætlum að halda áfram hér í grasagarðinum í Laugardalnum að fræðast jarðvegsgerð eða moltugerð. En 8. febrúar næstkomandi þá verður safnanótt og þá verður opið hér fyrir almenning til að koma, skoða og prófa og læra meira þessa jarðvegsgerð. En gefum Hirti, forstöðumanni grasagarðsins, aftur orðið örstutt. Þetta búa ormarnir til, þetta alveg hreint magnað. En Hjörtur, takk fyrir mig, gaman að heimsækja ykkur hingað. Og ég ætla að fara í safnhauginn síðan Já. Og sjá hvað er að gerast Já. Þar. Við í grasagarðinum, við erum og höfum alltaf gert safnhug og það er í raun og verið svo aðferð sem við höfum tilengu okkur mest. Já, já. En við höfum alltaf garð og hann Svavar hérna hjá okkur hefur annast hann núna undarfærið. Ég ætla að hýta hann. Hann ætlar að sína þér. Já, takk. Herðu, hvað hérna, sko, maður sér þetta nú oft í görðum hjá fólki, er þetta ekki bara til dælu algengt? Jú, þetta eru mjög algengt og er í raun og verið bara búið að vera svolítið lengi núna. Það ekkert vondlykt að þessu. Nei, það mjög góð lykt, þetta bara svona jarðvegur. Já, þetta orðið svolítið mikið niðurbrotið, en ég ennþá að bæta í. Já. Og ætla að setja smá núna. Það alveg ennþá þetta sjá, sko. Hvað þetta? Þetta plast sem hefur slæðist með. Þetta Já, þetta á ekki verið hér. Saladressing. Já, vill oft vera eitthvað svona smá, maður bara tínur að frá. Hvað setur í? Ég set þetta heimilisorp sem við söfnum bara. Þetta bara úr eldhúsinu? Já. Þetta bara kaffikorkur, appelsínubörkur. Já. Það var oft talað að sítrón og appelsínubörkur ætti ekki alveg heima. Nei. En það á alveg að vera, það var bara eins og mikið rotvarnarefnum í því. En það hefur breyst. Ég er ekki að sjá að það sé eitthvað vesen núna. Já, akkurat. Svo hakkar þetta bara svona saman eitthvað? Já, það er smágaldur, smá tilfinning og hlutfall, sko, en þetta úrgangurinn er með hlutfalli af kolefni og þarna köfnunarefni, nitri og við viljum að hlutfallið í tunnun í heildina sé svona 1:30. Mm. Þetta er rosalega svona... En er ekkert flókið verið hvað að reikna það út? Ég menna að maður ekki bara dempa í þetta. Þannig að ég reyna að hafa þannig sko að úrgangurinn er bara alltaf svona þriðjungur á móti, eða svona tveir þriðju á móti einum þriðja kurli. Það trjákurl. Já, trjákurl, laufblöð, pappír. Og ég raun og er bara legg niður þunnt lag. Hvar færi maður svona trjákurl? Við erum svo heppin að við erum með stóran haug, en það er þetta að kaupa það held ég víða. Já, það ekki. Og maður er ekki alltaf að búa til trjákurl. Nei. Og þetta er raun og mjög fínt efni til að nota í svona. En dagblaðpappír, lauf, ef fólk er að safna þeim. Já. Og ónýttar trjágreinar bara. Já, en sko, maður vill hafa þannig að þetta í sens á að brotna niður og trjágreina kannski, sko, ef þú grefur niður trjágrein í svona, þá verður það bara trjágrein aftur eftir 6 mánuðir, sko. Já, já. En það er aðeinslega, þú veist að segja mér að hérna inni áðan, að sko, pælingin er að setja eitthvað í þetta sem er breytist. Já, þú fer ekki að taka mikið moldarblandað. Því hún verður bara áfram mold og... Já, moldin breytist ekki neitt, hún er bara mold og verður ekkert meira mold. Og sama með steina og sand og svoleiðis. Þannig umbreytingin er aðal málið Já. Og þessi efnahvörf. Já, sem sagt, það sem er að ske er að örverurnar í haugnum eru að nota köfnunarefnið til þess að brjóta niður nitrið, til þess að borða það. Nei,
hann að kolefnið. Og það veldur því að þetta helst rosalega heitt og fer alveg upp í alveg 80 gráður stundum. Já. Og hann alltaf miður vetur núna kalt. En ef ég færi og reyna að lofta mikið þá það alveg fun heitt á núni. Já, vá. Og maður sér það að það svo kalt og þá sér maður að það kemur gufa upp. Já. Og maður prófa? Gerir líka sumrinn, sko. Skulum við aðeins ná í smá varma. En það líka alveg eðlilegt að gera voru líka... Maður þarf rússlega útrás. Það maður hugsa eitthvað sem að... Já. Það mjög eðlilegt líka að gera voru lítið á veturnar og það í raun og veru bara... Það ekki verra. Nei. Það safnar bara upp efni já, og já. Um leið og ferð að koma súrefni að þá byrjar þetta brotna niður á sumrin. Mm-hmm. Þannig að trikkið að lofta á svona 3 daga fresti þegar maður byrjaður að reyna ná hita í þetta. Þannig að ég fer á 3 daga fresti og reyna að róta og fá súrefni aftur inn. Já. Svo brennur það eiginlega, þú veist, tekur til sín kolefni og nýtir niturinn, bindur það og býr það mold. En hvernig þetta, þessi afurð, ólík sko, sem að gerast bara inn í eldhúsi hjá mér? Þú veist, það sem ef ég með ormana já, eða búkassið. Sko, þetta verður funheitt ef að sko, réttir á staðið. Þannig að þetta á að drepa salmonellu til þess. Þetta á að drepa fræ, þetta á að drepa rótar, anga og svoleiðið sem að geta komið úr illgresishaugnum þínum á sumrin. Þannig að þetta er svona all purpose, svona hitt, sko, þá þarf að velja til efni nema bókassið. Bókassið kemur hingað, sko. Já. Þegar það tilbúið á endanum þá bara setjum þau hérna onni og það kemur inn í þetta ferli. Ég skil ég. Þannig að ormarnir náttúrulega þeir eru bara sér á báti. En þetta er þá líkara hinu. En þetta sko, þetta sérst bara hefur læknandi mátt þannig séð. Þetta er rosalega... Er þetta virkar á eitthvað svona sýkla eða... Þetta er sko... Bakterið kannski. Þetta er ekkert gott fyrir þau fyrir að geta ekki að tega þessu. En, þarna, en þetta er rosalega gott fyrir jarðvegin, sko. Og það á að vera alveg svona sínushotn á öllu góða jarðvegslífinu hérna og henni. Já, mitt. Og já, ég hef trúað því að setja safnhefamöld út í bæði, sko, matjurstagarð og blómabyð. Og blómabyðan, já. Já, þá erum hérna bara. Ég segi alltaf að þetta sé svona eins og lasagna, þú setur niður eitt lag af úrgangi og síðan eitt lag af kurli yfir. Já, glæsilegt. Þannig alltaf, já. Þetta er marga. Já, það er ekki bara, maður er svo mikil snertingu í náttúruna hérna. Þá vitið þið það, en ég minni á safnanóttina 8. febrúar næstkomandi og þá getið þið komið hingað í grasagarðinni í Laugardalnum og lært meira jarðvegsgerð og moltugerð. En ég og litlu fuglarnir hérna, við ætlum að kveðja að sinni, súrefni verður aftur eftir viku með eitthvað allt annað. Takk fyrir að horfa.